curieux, Actarus. Dès qu'une soucoupe apparaît, tu décides d'aller te promener. Dorénavant, je t'aurai à l'œil. Ma chère planète bleue, que t'ai-je apporté, sinon la guerre? Ne me juge pas trop durement, car jamais je ne t'abandonnerai. J'en fais le serment. Je me battrai avec la force d'un millier d'étoiles. Je peux vaincre ces Golgothes. Je le sais, je m'en souviens. Craignant que les terribles Vega ne s'emparent du grand Goldorak, Duke Flid, le prince de Fort, a fui sa planète natale. Perdu dans l'immensité de l'espace, le jeune homme est en quête de la planète qui saura lui donner asile. Un monde où cacher sa puissante et convoitée machine, Goldorak. Les radars du Spacer s'affolent. Qu'est-ce que c'est? Malheur. Un Golgoth a retrouvé ma trace.
laser. Rétro laser. Culture au point. Rétro laser. Clavicogir. Astéro 1. Rétro laser. Cette fois, je n'aurai pas le choix. Les dégâts ne peuvent s'emparer de Goldorak. Je dois affronter ce monstre. Il va revenir. Évitons ces cris. Je dois esquiver ces rayons. Astéroïde! Astéroïde! Sylvanium! Culture au point! Astéroïde! Contre un seul d'entre eux, j'ai peut-être une chance. Ne restons pas sur son chemin. Sylvanium, mettez au punch. Je ne te laisserai pas rameuter tes sbires ici. Mettez au punch. Astéroïde. Clavicogir. Détruisons-le avant qu'il n'appelle des renforts. Sylvanium! Astéroïde!
Je refuse d'échouer. Pas ici. Pas maintenant. En avant, Goldorak! Pulvonia! C'en est fini de toi, maudite machine. Fulgure au point! Je suis si heureux de te revoir, Actarus. Si tu n'étais pas revenu, je n'aurais plus rien eu à faire sur cette terre. Quoi qu'il puisse arriver, je veux que tu saches combien je t'aime. Moi aussi. Sur ma radio, les signaux de détresse ont laissé place aux remerciements en tout genre. Désormais, Goldorak a des milliers d'admirateurs à travers le monde.